Parce que dans la vie, il n'y a pas que les grands chefs-d'œuvre, mais aussi les bons petits films. Bienvenue dans la séance du dimanche. L'émission où on parle de films modestes mais solides, de films qui ne se la racontent pas mais ont toujours un petit quelque chose à raconter, bref, de films qui sont là pour divertir, sans abrutis. Bon, dans Psycho Beach Party, je garantis pas que le film ait vraiment un petit quelque chose à raconter. En revanche, il a un petit quelque chose à dire et surtout un petit quelque chose à montrer. Le pitch est tout simple. Été 1962, Californie, jeunesse américaine. Ça se drague, ça surfe, ça flâne sur les plages, mais, bien évidemment, un serial killer rôde dans les parages. Ça a l'air très con raconté comme ça, eh ben ça l'est. Sauf que Psycho Beach Party a parfaitement conscience de ça. Il ne s'en cache pas une seconde et, mieux, il revendique de n'avoir rien de plus à proposer que le contenu de son titre. Un tueur, une plage et des fêtards. Alors, que diable vient faire ce film en séance du dimanche ? Ben la réponse est à chercher entre les lignes. Psycho Beach Party joue certes la carte du film d'époque suranné, mais jamais il ne confond ironie et cynisme. Ironique, le film l'est, car il s'amuse ouvertement des clichés du slasher et du film de plage. Psycho Beach Party, c'est Scream qui rencontre On se calme et on boit frais à Saint-Tropez, le grand classique franchouillard de Max Pécasse. Cynique, par contre, Psycho Beach Party ne l'est pas, car ni son scénariste, Robert Bush, ni son réalisateur, Robert Lee King, ne se croient supérieurs au cinéma qu'il convoque. La preuve avec cette séquence d'introduction faussement parodique, où les deux hommes assument leur affection d'un cinéma dépassé, un cinéma de drive-in, dont ils refaçonnent l'esthétique. Les images en noir et blanc, la dégaine de bad boy du jeune motard et, enfin, l'apparition d'un monstre méchamment kitsch, tout concourt à nous faire croire que Psycho Beach Party a bel et bien commencé avant qu'un mouvement de caméra ne nous révèle le subterfuge. Les héros de Psycho Beach Party sont en réalité, au cinéma, en train de regarder un film de monstre. Enfin, de le regarder, c'est vite dit, la grande majorité du public flirte allègrement, peu intéressé par ce qui se passe sur la toile, avant que l'un d'entre eux ne soit assassiné pendant la séance. May I ask what's going on here? There was a murder at the drive-in last night. White female, 17, sleeping it off in the morgue. L'introduction du film en dit long, très long, sur le bon esprit qu'anime Psycho Beach Party. Le film ne propose rien d'autre qu'une imagerie rétro, parfaitement inoffensive sous ses airs sexy, mais il maîtrise cette imagerie à fond, jusque dans la revendication d'un petit budget qui force les auteurs à multiplier les dialogues dans de petits morceaux de décor, eux-mêmes joyeusement artificiels. En bonus, Psycho Beach Party ne met pas en retrait ses nombreux personnages secondaires et nous gratifie d'une maman protectrice particulièrement savoureuse. Madam Detective, I will not have my daughter interrogated by the secret police. As far as I know, we are not yet a part of the Soviet Union. S'il y a un plaisir qui ne se refuse pas dans Psycho Beach Party, c'est celui de voir de futures stars faire plus ou moins leurs premières armes. Ici par exemple, on reconnaît Nicholas Brandon, qui incarnait déjà à l'époque le personnage de Xander dans Buffy contre les vampires. Avec lui, la désormais très célèbre Amy Adams, ici en pain-bêche irascible qui peine à séduire des surfeurs plus crypto-gays que ça, tu meurs. Et enfin, bien sûr, il y a Lauren Ambrose, qui, à l'époque, ne tenait pas encore le rôle de Claire Fisher dans Six Feet Under, et qui faisait déjà la démonstration d'un talent immense. Elle incarne ici Florence, jeune femme dont la personnalité se dédouble, l'occasion pour la comédienne de passer d'un registre à l'autre avec une aisance que l'on retrouvera, puissance 1000, dans la célèbre série de HBO. Ça se passe entre 3 ou 4 décors, ça prend un plaisir enfantin à se contenter d'archétypes, et ça dure une petite heure 25 pleine de malice. C'est léger, complètement vulnérable dans ses partis pris. Bref, c'est Psycho Beach Party, le film indépendant qui, sorti au tout début du millénaire, n'avait vraiment, mais alors vraiment, aucune envie de grandir. Bon film et bon dimanche.